Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba mwashikirizwa na Ines Gakiza. Turi ku munsi wa mbere igenekerezo rya ndwi munyonyo umwaka wa 2022 kaze muri aya makuru twabateguriye aya nayo ashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Urudandazwa rw'ibiyayuramutwe rw'imonogoje mu bice bitandukanye vy'igihugu murano makuru murumva impungenge z'abanyagihugu. Abarundi bahungiye mu Buganda bari mu mugwi w'abavuza ingoma Miracle basaba userukira Burundi muri ico gihugu kureka kubatoteza uwo mutegetsi yabatse ingoma bakoresha bironderera ubuzima. Murano makuru murakurikira kandi imyidogo y'abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura nabo muri zone Muyira muri commune Kanyosha bose bidogera Regidezo bamwe ntibakironka amatara abandi amazi sayo gusa turabafitiye n'ayandi muragume hafi. Ndabaramukije duhere ku makuru yerekeye impunzi nari mpejeje kubibabwira. Ingorane ni nyinshi muri kino gihe mu mugwi Miracle ugizwe n'abarundi bavuza ingoma bahungiye mu gihugu c'u Buganda biturutse ku gatotezo n'akarenganyo bariko barakorerwa n'ubuserukira Burundi muri ico gihugu kuva kuwa 2021 gitugutu uyu mwaka turimwo ubwo buserukizi bw'abatwaye ingoma bakoresha. Mamere Olave arongoye uwo mugwi w'abatimbo akavuga ko hambavu yuko ubu batabona uko bagiye kwishura amafaranga y'abari bamaze kuriha ibitera mu uwo mugwi wategerezwa kugira ngo ntibazi nuko bagiye kubaho kuko uwo mwuga wo kuvuza ingoma ari wo warubatunze mu buhungiro. Kurikira Mamere Olave arongoye umugwi w'abatimbo Miracle. Ingaruka mbi ni nyinshi cyane. Iya mbere ni ubwoba bwuzuye mu batimbo kuko ubu n'ibindi bikorwa dusanzwe dukora byarahungabanye kuko abantu baratinya kwitaba bavuga bati dushaka kwitaba hanyuma tugafatwa. Ingorane ya kabiri ni ibijanye n'amavansi twari twarafashe ku bikorwa twari twimirije gukora kuko kuva mu kwezi kw'icumi twari tumaze kwakira amavansi y'ibikorwa by'amawikende yose gushika mu kwezi kwa mbere itariki 10. Ubu rero ibikorwa ntibigiye mu ngiro ntitubona ingene tugiye gusubiza amafaranga kuko tuba twarashyize mu masevingi ntayo tuba dufise tukabanza tukayakoresha none ubu ibikorwa bigiye guhagarara ntituzigene tuzoyishura. Iyindi ngaruka ni ingene abana bagiye kuriha amazu. Amafaranga yo kuriha amazu bayakura muri ivyo bikorwa ubu rero barifumbereje baricaye batekewe n'ubwoba urumva kwihamuka rizoba ryinshi. Yindi ngorane ni kuriha ikibazo twari dusanzwe dukoreramo. Uburyo turiha ikibazo twakoreramwo bwava muri ivyo bikorwa muri ivyo bikoresho vyacu. Ubu rero ntituzi hehe twitabaze inde ari budufate mu mugongo inde yodufasha kuva muri izi ngorane turimwo. Nukuri birababaje cyane kudutubika umukanda mu nda dusanzwe tutorohewe n'ubuzima bw'ubuhungiro turimwo ugaca kongereza ko ayandi maganya numva aragahinda teye ubwoba cyane. Abantu bashobora kugwarihahamuka, abantu bashobora kugira kwiheba usanga umuntu yihebye cyangwa agahindura uko yarabayeho. Turakeneye cyane kuduhumuriza cyangwa kutwigisha ingene twokwitwara kuko hariho ibimenyetso bigaragaza neza ko abantu bafite agahinda ku mutima. Nubwo userukira Burundi muri Uganda Epifani Kabushemeye nta mwana yandikiye ikete uwo mugwi w'abatimbo kuri uwa 4 munyonyo atumira urongoye uwo mugwi kuja ku biro by'ubuserukizi Ikambara kuwa 8 munyonyo kugira baganira ibijanye n'ico kibazo c'ingoma. Umugwi Miracle uvuga ko utazokwitaba ubwo butumire kuko atampunzi ija mu buserukizi bw'igihugu yahunze. Ubu naho dusubire mu gihugu tubabwire ibijanye n'intwaro.
umugambwe CNDD FDD co kimwe n'abawuserukira muri leta ntibitayeho na gato inyungu z'abarimyi kandi ukurima ari byo bitunze umunyagihugu muto muto. Ivyo bishikirizwa na Jeremy Minani, umunyepolitike akaba n'umukuru w'umugambwe RDB, inyuma yaho abanyagihugu bo mu mihingo itandukanye y'igihugu basaba yuko ifumbire barihiye bayironswa, nayo agatotezo kariko gakorerwa abafunzwe bazira ifumbire barihiye gahagarare. Kurikira Jeremy Minani arongoye umugambwe RDB. N'ubwa mbere ku by'ukuri ibi bintu bibaho aho umunyagihugu ariha amahera ifumbire karibura mbere agiye kugishuza agaca agerekwa ashirwa mu munyororo. Wowe wumva uri kurategera wumva leta nk'iyi hari ibibazo by'abarundi inezwe insi urimwe umuntu yotanga ni imwe yonyine si zibiri, nuko umugambwe CNDD-FDD utarajwe ishinga n'ibibazo by'abarundi, waramaze guhitamwo gushira imbere inyungu z'akagwi k'abantu gatoya karongoye igihugu kakarongora n'umugambwe CNDD-FDD. Iby'abarundi ibibagoye abarundi ibyo si ikibazo c'ako kagwi, kari mu bindi biharuro byako. Abarundi nibavyumve, si mu gisata c'ifumbire gusa, ni mu bisata byose by'igihugu, kuva mu kazi ka leta kuja mu bitoro kuja mu bindi. Intwaro ya CNDD-FDD ni intwaro ku by'ukuri idashoboye kurongora igihugu ku neza y'abarundi bose. Ibi abanyagihugu nibavyumva, ntihagire n'iyindi si n'umuntu aronderera isuguro hirya no hino, ifumbire iriho. Mugabo wibuke neza yuko Varitsi Ndayishimiye n'umurimyi, Nyirakobuca n'umurimyi, abarongozi bose b'igihugu n'abarimyi nibo bafite ibitara binini barima ifumbire barigarurira bakabanza bakihereza. Ribuze rero urumva ko baba bihaye iryo risigaye bagaha abanywanyi babo bagahereza bayoboka abanyagihugu basanzwe bagaca bibagirwa. Nuko bimeze ukuri nuko ibindi byo kuzirika abantu ku catsi ngo bazobatunganiriza sivyo ntagire ushobora kuvyumviriza. Yeri Jeremy Minani, umukuru w'umugambwe RDB. Umugambi wo kuzibira ibinogo mu mabarabara witiriwe campagne Zero Nid de Poule usa nkaho atacurashika ko mu gisagara ca Bujumbura, inyuma y'amezi ane utangujwe n'ikigo kijejwe amabarabara ARB. N'ubu mu mabarabara atandukanye mu gisagara ca Bujumbura hibonekeza ibinogo, abatwara amamodoka bavuga ko bitaborohera. Josiane Muzaneza. Bamwe mu batwara amamodoka n'ibindi vyuma vyunguruza abantu mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko atakirahinduka naho uwo mugambi wari wabahaye icizere. Mu kuwutanguza, urongoye ikigo kijejwe amabarabara yavuze ko uburyo bukenewe ari miliyaridi 2.4 kandi ko ubwo buryo buhari aho hari kwigenekereza rya 12 kwezi kwa Mukakaru no mwaka. Mu gisagara ca Bujumbura uretse barabara rija muri zone ya Musaga hamwe n'igitiriwe umunyagihugu w'umurundi, nta rindi barabara ryigeze rikogwa. Kuva ico gihe ibinogo byari muri ayo mabarabara n'ubu biracibonekeza, uretse ko birushirizaho nyabona kwimburuka uko bukeye uko bwije. Iyo akavura kavuye hoho kuyacamwo biba bitoroshe nk'uko abatwara ivyuma bitandukanye babivuga. Uburorero ni nk'ibarabara ryitiriwe wa mbere Munyonyo rica imbere y'ihinguriro Brarudi, ibarabara ryitiriwe Patrice Lumumba rija kuri katedrale Regina Mundi, ibarabara ryitiriwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryoryo rigeza ahatemba, co kimwe n'ibarabara ryitiriwe Inkondo rija kuri Monsiyo n'ahandi. Mu gihe umushikiranganje ajejwe inyubako aho yashikiriza ibyaranguwe mu mezi atatu aheze yavuze ko bari kubasubiramwe ibarabara ry'igihugu nimero 1, aho batwara ivyuma bitandukanye basaba ko n'amabarabara yo mu gisagara ca Bujumbura yo kwibukwa kuko asigaye ateye isoni. Urakoze na wewe Josiane Muzaneza. Mukanya amakuru arabandanya. Icikagurika ry'umuyaga nkuba ryasubiye kuba ndanse mu makartier agize igisagara ca Bujumbura ari wo mugwa mukuru w'ubutunzi. Uretse kubura uwo muyaga nkuba, abanyagisagara bavuga ko iyo bawuronkejwe babaha mwinshi ubononera ibikoresho byo mu mazu, bagasaba ishirahamwe Regideso kubikosora narijya ngo iryo shirahamwe ridaheza ngo ribashumbushe kuvyononekaye. Emmanuel Niyungeko. Ihungabana mu itangwa ry'umuyaga nkuba riribonekeza mu mazone atandukanye agize igisagara ca Bujumbura. Muri zone ya Musaga abanyagihugu bavuga ko umuyaga nkuba wama uri kuracikagurika buri munsi guhera saa 5 z'ijoro, bakavuga ko uheze ukagenda burundu.
uracikagurika cyane uraseka bene wawe urucisha mugabo dore iryo rimwe bunyoni yariko mugabo ubu uracika cyane gusumba na twebwe aca je narabyiboneye na samedi naraduze ndashika mu ruyaga ndashika mu gasekebuye mu madizezerezi aca shitseho amatara nagiye mbona ngo muri quartier Jabe na zone bwizaho bavuga ko bamara umunsi wose batabonye umuyaga nkuba wa Regideso iyo ubonetse naho gucikagurika ku mwanya icyo kibazo cy'amatara y'umwijire kiramagiye nk'amezi abiri arenga icyo twasaba nacyo ni uko Regideso kikubita agashi karaba itameze neza ikabitunganya kugira dushobore gusubira kuronka amatara nk'uko vyahora natwe kutaracikagurika. Abanyagihugu rero batinya ko iryo cikagurika ry'umuyaga nkuba yisubiriza ishobora guteza ingorane ku vyuma vyabo. Nk'akarorero nk'itariki imwe bayatwaye mw'ijoro umunsi wose tukiriko dufise kugeza saa kumi na zibiri zo ku mugoroba. Ivyo rero nibaza yuko atari vyiza kuko bashobora gusanga barungitse umuriro mwinshi ugasanga bitumye haba amakosi yakwi usanga ibintu vyacu birahiye canke amafirigo yacu arapfuye n'amatelefone aba ari ku mashaje. Iyo ngorane y'ibura ry'umuyaga nkuba rero bimaze amezi arenga 2 nk'uko bivugwa n'abanyagihugu babaho mu gisagara ca Bujumbura. Mu ruganda rwa radio RPA tukaba tutashoboye kuronka abarongoye ishirahamwe Regideso kugira ngo dushobore kumenya imvo n'imvano y'iyo ngorane. Abandi bidogera ishirahamwe Regideso n'abanyagihugu ku mitumba itandukanye yo muri zone Muyira iri muri commune Kanyosha mu ntara ya Bujumbura bamaze ukwezi batagira amazi meza. Ishirahamwe Regideso riheruka kugara amabomba 2 rusangi yarasanzwe akoreshwa n'abanyagihugu. Muri kino gihe bakoresha amazi yo mu myonga, abanyagihugu baguye mu mporero kubera ingorane z'amahera abakose iryo bombo bafitaniye na Regideso. Ni inkuru ya Emile Nibasumba. Rimwe mu mabomba 2 yugawe n'ishirahamwe Regideso muri zone Muyira ya commune Kanyosha ryavoma ko abanyagihugu bo ku mitumba ya Kavumu Sororezo hamwe na Muyira ya mbere. Irindi bombo ryarahitwa Kubangateri. Icatumye ishirahamwe Regideso ryugara ayo mazi nkuko amakuru avaho muri zone Muyira bivuga ngo nuko hari koperative isanzwe irihisha abavoma amazi ariko ngo utoza amahera yaramaze amezi 3 adashika nayo yatoje. Uwo yatoza amafaranga nkuko ayo makuru bandanya bivuga yagirizwa ayangana miliyoni 2,500 y'amezi 3. Ni mu gihe ikidumu kimwe c'amaritiro 200 kigurishwa amafaranga 200. Ikindi abo banyagihugu bavuga nuko baraye bugaye ayo mazi basanze mu gatondo konteri z'amazi bazivye. Muri kino gihe abanyagihugu bo muri zone Muyira bamaze ukwezi bavoma mu myonga, abandi bakavoma ibiziba. Abo banyagihugu bakaba basaba abajejwe intwaro hamwe na Regideso kumvikana kugira batorera inyishu iyo ngorane y'amazi. Tugushimire nawe Emile Nibasumba. Nari nababwiye mu ntango urudandazwa rw'ibiyayuramutwe bitandukanye rubandanya kugwira mu mihingo itandukanye y'u Burundi. Bamwe mu begereye abakoresha ivyo biyayuramutwe bavuga ko umurindi urwo rudandazwa ruriko uteye amakenga n'ubwoba. Eloge Divin Remesha. Sagaseseshwa rumuri ibiyayuramutwe ngo biriko bicuruzwa ku rugero ruteye amakenga n'ubwoba mu Burundi. Ivyo bivugwa na bamwe mu bagenzi, abajyango hamwe n'inshuti by'abafata ivyo biyayuramutwe. Mu gihe vyahoze bicuruzwa cyane mu gisagara ca Bujumbura, amasoko ya RPA avuga ko muri kino gihe no mu gihugu hagati naho nyene ivyo biyayuramutwe bisigaye bicuruzwa cyane. Bamwe mu masoko bakaba mbere bagereranya urudandazo rw'ivyo biyayuramutwe be no kuvyihereza kuriko kuribonekeza cyane mu Rwanda nk'igitero cyateye igihugu. Ibiyayuramutwe bicuruzwa ngo biri ubwoko bwinshi. Umwe mu begereye ababifata avuga ko ubwoko burenga 5 bw'ivyo biyayuramutwe ari bwo bugurishwa cyane. Biraboneka yuko muri iyi minsi byamaze kurenga ihahiro, reka n'akamuntu n'akamuntu ari mu gihugu by'ibidandazwa biratandukanye, waba urumogi n'ubwatsi, byitwa heroine, byitwa kokayine, byitwa ephedrine, byitwa amfetamine, byitwa amasoresho yo kwa muganga, ibikoresho kwa muganga n'ibyo kwa muganga, ari umukashiko y'ibuje na koro na esanse. Amasoko yacu avuga kandi ko abafata ivyo biyayuramutwe bahitamwo ivyo bihereza bivanye n'amikoro yabo. Bimwe muri ivyo biyayuramutwe ngo biba bizimvye. Ibiyayuramutwe vya heroine na kokayine navyo ivyo bijanye n'umugabo twigisha abanyagihugu ikiyayuramutwe cyitwa heroine, aho akantu kanamye mu rutete
kagwa hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 7 bivanye n'intara ariko kabiri nayo ni kimwe mu bintu bihabwa intungo rero biguha n'abakiri kubera bwite rwose mugabo bashobora cyane ahegera amahera mu miryango y'abarerana maze ugasanga bavuye mu rugo rwo gukora ako kanyine bagacasinda hamwe na za heroine bibuze na koro na esanse ziherezwa ahanini n'abana bo mw'ibarabara bafatiye ku murindi urudandazwa w'ivyo biyayuramutwe ruriko muri kino gihe mu Burundi bamwe mu begereye ababifata basaba leta guhagurukira ico kibazo mu maguru masha mu makuru yacu yo hanyuma tuzobabwira inzego zimwe zimwe hamwe n'abantu bavuga mu rudandazwa rw'ivyo biyayuramutwe. Inkuru ya nyuma y'ano makuru abanyagihugu bo muri komine Ntega barasaba ko bajejwe intwaro bojana kuvuza umunyagihugu umwe asanzwe agendana ubumuga bwo mu mutwe bavuga ko abateza umutekano muke. Abanyagihugu bamenyesha ko uwo muntu amaze gukomeretsa abantu ndetse no konona n'ibitari bike. Onizime dushimagize uwo munyagihugu afatwa nk'ubangamiye umutekano w'abandi ku mugwa mukuru wa komine Ntega mu ntara ya Kirundo azwi ku itazirano rya Mafu. Amakuru atangwa n'abanyagihugu bo ku mugwa mukuru wa komine Ntega amenyesha ko uwo mugabo asanzwe agendana ubumuga bwo mu mutwe. Nk'uko ayo makuru abandanya bimenyesha uwo batazira Mafu wagendera kubita uwo bahuye wese eka mbere n'ibintu agasanzaza ibindi akamenagura nk'uko umunyagihugu abitwiganira. Warengera mu makonte y'amatara yo ku mazu amakuru sirikwi mu masengero yirirwa kumenagura ibintu yirirwa mu marimbi gusitagura imva ibiraro yarasituye mu bubare kubita abantu gutera amabuye by'amamodoka dandazaga bobo yashikira ipipa z'amamesa atembagaza. Abo banyagihugu babona rero ko abajeje intwaro muri iyo komine basa n'abigasinda bibazwa ngo ko basanzwe bazi ico kibazo. Tukatangazwa n'uko ibyo byose biba musitanteri wacu yihweza kandi hariho amafaranga yagenewe iriza muri komine mugabo umenga yovuma tubwira tugaterera nk'uko dusanzwe duterera n'ibindi byose uwo musabye agatwarwa kwa muganga musitanteri narabe amadukuriye ngaha mutware kwa Rujanti imodoka ya komine iriho naho yishinga kwiteza utunyoni kandi abona yuko biteza isibe mu komine wiwe. Kuri ivyo uruganda rwa Rupia twarondeye Pierre Kavere Mbanzabugabu musitanteri wa komine Ntega kuri telefone yiwe ngendanwa ariko ntiyashimye kugisha ashikiriza. Urakenuye na wewe Onezime dushimagize no kuri iyo nkuru yawe duce dusozera ko ano makuru mu Kirundi. Ndashimiye mwebwe mwese mwaduteze yompi, shimiye n'abagenzanje bayatororokanije. Ines Gakize nari kumwe namwe ndabike banuye ibihe byiza ahiwanyu.